Dzień dobry. Dlaczego do naszych prób chóru online powinniśmy wybrać platformę Zoom, a nie jakąś inną platformę konferencyjną? Odpowiedź jest prosta. Tylko Zoom póki co ma funkcję, która się nazywa Original Sound. I jest to bardzo istotna funkcja dla nas prowadzących zajęcia muzyczne, gdyż znacząco poprawia jakość dźwięku podczas naszych transmisji w wirtualnej rzeczywistości. I żeby nie być gołosłowną, zagram kilka akordów przy funkcji włączonej. I to jest właśnie teraz. Moja funkcja Original Sound jest włączona. A teraz wyłączę tę funkcję. Tutaj na samej górze w rogu jest zielona kółdeczka i przy niej jest napisane albo Turn On Original Sound, albo Turn Off Original Sound. Ja teraz mam Turn Off Original Sound na ekranie. To znaczy, że moja funkcja jest włączona. To teraz wyłączę i znowu zagram kilka akordów. Jakość jest znacząco różna, prawda? Dlatego szybciutko włączę Original Sound On znowu. I proszę Państwa, jeżeli mamy prowadzić jakiekolwiek zajęcia muzyczne online, to tylko na platformie Zoom z włączoną funkcją Original Sound. Pozdrawiam.